Aia, iaba mandeba nokchi re·anga dake mangko saksan donanga. Angade saksande ringba ringnapja, na·ara jakkalra jakkalskaja. Oi, angade jakkaljai. Ua, oi, uara gumi batengake. O, namjok, angaba ripeng dake, hai, asongataibo. Ha, ara saksara bachijok? Nokchi re·angana? Nokchi re·angana. Re·anga. Oi, adi mama sakni ming man, arat jok mai. Ia nang gelas tan. Re·angjok ko iude. Ia ang gelas tan. Oi, hai. Otbajok, nang na·kam gokgipakora. Otbajok. Ia menggo burbok bale katang sangmanjok. Dame iba kukar, ga·kninge ga·rerete gostape gobrange, marichikegen biko, sala gisik perjola dapat. Oe, magana gopaijok kenda. Oe, magana gopaijok bai. Menggoni na·kamna mikbokja, cha·jangipa tol·asa. Me·aparangni nomilna mikboka dakaia bisongba. Na·kamnade ekdom namnika. Anga bantangba, me·apa ong·omangba nomilnade mikbokkuenga. Ha, na·ara me·apa ong·oba nomilna mikbokkuengane? Mikbokaia. Angade bak jikgipa ra·jok, naonian me·chik gipin, nomilgipakode ninan sikjajok. Saoba mande sakgipok dakkalgiparang, skirt kan·dikgiparangko gane mingna, ja·ping nagal nagal dake gane re·paka dakbo, karek kawak chaknan man·ja angade. Buring a·samrangchi rama samrangchi kate chakoba pagla dakba man·skagenisa, ipak drasan ong·chongmotaia. Oe, iaba mandeni mande. Da·o kni menggo, ka·onade angade jikgipako sapat petataia angade. Mai dake an·tang salam aganateming, phone number bi·ateming, ka·sariri dake mikchae ra·gipako maidake satpetpetgen. Manderangde jikgipa ra·jok injokon namprete gombol pindime tunasa ra·parai. Angade bak jikgipa ra·onin jikgipako apsaba doke nikuja. Chingade geseaba gri, jegrikaba gri, an·seng jringaia. Ong·aiaba mama, bina aganan, noktangode dokrikachi geseachi noktang ong·na man·jaba mama, name tom·tome roangna na·aba doton ka·pabo. Dil ka dariya ingipa maikosa aganskara bemo gume? Dil ka ong·jok maina ka·tongni, dari ong·jok maina pedawer. Oe. Ka·tongni pedawer. Na·songara nikja, Akshay Kumar mangni ia ka·tongo dikako. Aia, dikbebea. Dikan. Ka·tongo dikbebea, oe. Pedawer nagana mo. O, dil ka dariya ingipa ka·tongni pedawer. Ka·tongni pedawer. Pedawer ni aganaro. Acha, acha, acha. Chandniara maikosa aganskara? Dengga sakara. Ha, dengga saksa? Dengga sakjaiming. Ia nangni bajalango paloba, Banggalrang, Rabharang, Bororang, bilongen chaseksekpala. Oe. Bilongen cha·na namnika bisongde. Oe. Nakoba an·tang manchade namnikja. Maiba dake dapbelbel, dapbulbul dake nikmanaia. Daba saobarangde ka·sinani cha·toka. Oe. Angaba an·tangba namnikja, namnikade, dakakode. Angade bewalde namnika. Sing·aibo, Hindikode ango. Do·o kora murgi, machu kora guru. Oe. Hindi tingkode ango sing·aibo, indakoba ia nangni English na, China na, Korean na, uarangkosa man·paja. Hindi tingkode sing·aibo ango. Oe. Re·angakora maisa aganskara? Re·angakora jata hai. Re·barakora? Ata hai. Cha·akora? Khata hai. Oe. Ata hai, jata hai, khata hai. Oe, oe. O, acha, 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 acha. Pia Gehenara maikosa aganskara? Maiko agangen, obosta namja. Me·asani cholon bewarko uigija, ma·sigija, pante silana mitcha gangganga dake ok dal·aigipara. O, ukosa aganako. Ukosa aganako. Akele ham akele tum ingipara? Angni jikba nang·ni jik, nang·ni jikba angni jik. Ian akele ham akele dum. Oe, be, be, be. Anari inipara maikosa aganskara? Jara dakgipara. O, jara dakgipasa. Jara dakgipa jeming. Oe. Ia nang·ni saobani boloni, bolono bolon paigipa. Oe. Saobani matchu cha·o cha·o paigipa. Saobani chiakolchi bolono bolon paigipa. O. Anari ikon aganaro. O, jara dakgipasa mo. Sina tangna uipergija jara dakgipa. O, indakgipasa mo. Made man·bebea mamade. Man·a, made man·aba. Oe. Nigiming hakki gatara maikosa aganskara? Ekdom perfect. Oe. Ong·sranggipa aro galna man·jorgijagipa. Oe, ong·chongmotgipa. Ong·chongmotgipa. O, ukosa hakki gat ine agana mo? Hakki gat ine agana. O, perfect mo? Ekdom. Oe, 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 oe. Perfect. Nigimina, chori choride maikosa aganskara? Ai, angaba chori chori mode ma·sikuja. Chori choriara ong·jok, bini ma·gipaming, bini pagipaming, mitchakrikani chanchiko. Hat sala. Kattanasaba. Oe. Unode mai ong·jokna bini ma·gipara nokningoni chanchibo, bini pagipade noksa gita indike, ianga dakeming korgubo gita indike. Ai, anara. Kattani kattasaba. Oh. Sa·ong. Oi, jong, gitalara bachirangko rasane. Ra·bate donangcheng. An·tamo ching nokchiko ra·ebone jong ne. Nang·ni abi dongama dongja? Donga. Donga ong·ode angna chala aganbone. Ana gital doknara changara changa gital doke ring·atenga nisangbora. Ai, angaba gitar dokija ru·jok. Ru·utoba changgiminde, man·aiaba. Ru·jok, angaba gitar dokijan. Jigalara maiko aganana gumi? Bikara. O, bikasa. Bikajaiming. Oe. De, dakode skango chingni chonmitingo, megaphone nok rika dake romitingo ring·ronggipa git. Jigalniko Dil Di Kalam Singgipako Garochi ring·atenga nisangbora. Aiya, man·ja okonkina. Nang·naba Hindi skiara bang·jok de. De, nakode anga ring·bolbolatnane. Nang·abi noko dongama, salam aganbo. Nang·abi noko dongama, salam aganbo. Maina anga nang·abina ka·sara, maina anga nang·abina ka·sara, aro nang·abikon anga ra·chongmotgenba, aro nang·abikon anga ra·chongmotgenba. Ai, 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 ring·ataibora ga·suade. Hai, ring·ataba. Hai, hai, isabo hai, anga do·bepa dal·ako doksanggen. Hai, indakora ruak de isangbora na·aba. Hai. Aiya, da·ora ne. Hai, jong, hai, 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 hai. Ruak de isangbora, hai. Hai, ra·bo, hai. Ia, ia, nok, iarangko tarie donjok ne. Hai, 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 jong, jong, hai. Hai, hai, hai. Hai, indakode. Hai, hai, babu, hai. Hai, hai. Ruak ta senba.